helo molabeso welcome back Mr. o ile ka motseng wa gago a kokotao selekane le selo ke ga bethagantšha le mati mma gomo a ya le mating a re ema bona motho o kokotang o ta nthubela le emapele e manyana ge a fitlha le mating a thoma re o a bula ga re tla a go kee le mstergomo ke ga boela morago ga nnyane mtergomo a pare e le gore o naganaeng ke eng e tsone o e o diriyangwena o tea ka e maatla gore wena sepele o ye go bolela le di-journalist ka taba dibose ya s rena wa tšea ka e maatlao aebeanapare nna ka ye o bolela le di-journalist ke gopola gore wena ke wena o tsamahle nng wa a kgalelemela gago le mo o bolela ditaba je ja rena nna o na le o re nka tsamaya ka gobo te dijournalist ditaba je ko wena o ba tlhaloseditšen solo o bona a ditletetletse mo dikurang teng o tlo diphomuloa ka nna o se tla tlatla bolela maaka ka nna na ke go poleke ya journalisting ke yo o bolela le batho bao and-e ebile serity sa gago ga o sana le serity wena o tloge le tla ka moga ka o itlonthubela mamati o kokota ka mokgwa o ratang seriti sa gago sale se sennyaganako nakwela o tsamaya o tšhabešha o ratana le bannyana mo le mo le mo jale e nako ke ya na gore nna ke dule se ke go mole wena ke nako a gore wena o je ke dibetsa ja gago mster homan par ivy oska ba lebala gore ka mo ke kagaka a re ka mo a seka gagago ke kagaka aebuanapar bona ka mo ga e sale ka gagago bele ka gagago nakwela ge e le ga jala ge e sale ka gagago thomo a re bona moo ge ke nyako o lwela lapa lelaka nka lelwela ka go ntšha ka mogare ga lona wa tswela pele wa gaga motsea gago pele nna ka fa ke ka gaka ga utlo nthaka ka motseng wa ka am bona bele ka letlaka lawantatlhela seterateng mola ke ne e le ka gaka o tseba ore nna le wena a se ra ba ratlhalana re sa tswela pele ka divoce so ge ke nyaka go tla ka mmotsengwo ke tlo go tla ka nako ke nyakang ga ke tlo botja k wena gore ke shwantse gore ke tleka nako mang kama a ebielapara o ka sentšhosetše obet o tla thošetša bona ba le ba taf high he le nna gagone le selo seo kanthusetšang ka sona ga onthoše ebile mantshonyana gago a tlo o nowela fashe gomo a re bona e ke nyakolwa ke tlolwa ande ke tlolwa ka bojotlhe baka o lebetše gore o ba a botja mrs <laughs> home gore yena ga sana le tšhelete o nyaka thušo go yena ande a ebile yena o lebetše gore ke yena a akgilen le le melagago a botja mantule gore yena go kga ogana le msterhomes gomme ditabateo ttamaya di tlatša ke bona ba bo mantule le mo go batho tsa ba tša fihlha go di-journalist emago molebe gore kiena a tlalosedi tshe mmanduli ka ditabate manduli ya ba yena a tsamaya yanga le lemelemo a botja batho gore o magomo le gomo le ntate gomo ba a hlalana go mmengwana ga gotlement ka go bane yena kiena a tshwana le bonora a go a khale le me ka re tshorenteng a botja khetika jona phomeza amokwa le yena a tsamaya o dumela dikurang ding ntate maungwa wili je um cancela gore itle kgone go concelar bana ba gagwe o biditšeleletetso raatle ka motseng wa gago gomme concelar ke ge e ba potsišo a dipotšišo bana ba le ba sa tsogile ga se nke ba raba selo tatoolao lekile o ba potsiša gore e ka ba e le gore matlhatse le le bušang ke ka lebaka la eng le tšhaba goroobala ka dikamereng tša lena le robala le papa lena zan gaba ba bolela selo magoma wa ku beci gurba na baga cikin ku chaba libu le ne da le tshusha yayi lichushage yayi wurin yi le lilin noshina Bona na lalo sa selo. ba no hobola yena ke ga senya go ya sekolong abuja mma gore mama ke thoma ke hobola gore sekolo ma tlo mpudisha ka ditaba tsa ka ke bona ke tshoga bile ke a tshaba go ya sekolo ke tlo gopela gore ke seke ka ya sekolong', ga bana ba sekolo ba tlo ntlhaba ka dipudisho mma go re pexten ha e khona ga le sekolong wa ya o swere tshoro go dira ditutu tsa gago a rena ke ta rena ke tja batho ba bagolo go go boditše kgaele gore o tsomo ditabeng tsa batho ba bagolo ga e le gore ntsho ya go tswara gaotse gampe o ne o kgomola ngwana ka di tla feta pakistan a tsamayaya sekolong ga a fitlha sekolong bana ba sekolong kee bathabile oešableaaaa go mmoo mongwe wa bakgotse ba gagwe a ke tsebe koo moswa ka kwa amo išare pakistan w o ne o re feta o kare o jele dipekere monna o thate ba gago keeng pickstain na rubuwa kama tare onye ga kwa mishali zuwa kwa lewajan na bamu swara, a gore pickstain a ardi riga mu howo ka burayi gikirki amalata suwar di chips a pickstain larry jade cipsi gije pickstain a na mamule selo. ke selo. lewa da mai oshe ne ke ga mmotsa gore bona Paxton ya tsebe gore tabe ya go tshwara ga botse e ka be ke tabele ya dibose ya batswa di bagago se tshonyege ka yona tse di tlo fela taba dibose e thome wena ke metse e mentse e di randile tsho bana ba ntse ba tswela pele ba sina ka bophelo ba le bala ka ditaba tsa batswa di ba bona lo wena le bala ka tsheo Paxton a re bona nna mama ga le papaka ba dibose ba ratana kudu jwale ga gona le tibose e diragalang ka motseng wa gešwe keo dikwang le gona o di balang mo dikuranteng seba gore ke maba re ba a re dilo tše o ka gageišwe nna a le diragare na mama ka le papa ka ba ratana gomme a tlogela le watle amešiannose leatle ka gašhetšeya maketšeaao ga ne ka bae le gore go diragalang ka pakstan o bolela gore yena a sa a tshwara ke setera seebile batswadi ba ratana mmara o bontšhe a tshwenyegile and le dikuran teng dilo te re a di bala ba re ba kgaogane Talu bana le Nora batlhalosa ka ditabatse dilong o ditletse mo di-quarantine ja 10 times. Go menoraele a mo tjagele gore yena ga e mo thabisi tabe. Tali ya rasa a re bona. Tata go mo ba go pola gore ke yena gho she herote. Jwele le hono, di bitja ga go dijweletse ka makana. Bo gho she herote jwele ba go bofedi. Thubagale ke ga tsena na pare o di kweletse ja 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 10 bona a re ra ditletse mo di-quarantine. Haha, chuchwana di ntshabisha le go feta. Bona, ke thabile gore a ibe o shumile sesadi-sadi. Tsheli ana parbona, na geng ka khopana le a homa kitlo mo tshela ga di sego. Norara wa bana. Ga pesen e nako ye, le tsebeng gore ke nako ya a ibile morwa ga go e bohlo. mo ba leng ke tshepa gore ba ka gara ga stress ga se rena ba ile ngwe re ka ba segagane jwa principal a ba ga la re kai o bolela ka monna sekolo pexi eno tsane di ke tsone se ke gala tella batho ba bagolo ga di ke nako ya gore di ga go le yena di mmereke o swana le yena ragwe, ke nako gore ba swane gore ba ko bohluku di bona ke gona di baja ho petana pa tswela pele a re bona ge le pakstan le papa ga go bona ke galemola dikeledi tja batho di wela fase jele le hono ke nako ya bona ya gore ba tshwanetse ba ipsine ka go lae le ba babedi tshwanetse balle ba lle go feta tšhale a re bona ke laka leo ba le tlamegile ba lle ko na ibile ge kopana le bona ke tlo bina hosana gore ke opele di khosa na ke thoma ke bona Mr. Homo je go beta re nna ke tlo nya ka tlo kwa di homo ke mo apeshe mo molaleng <laughs> ke tsame ke bolela gore shi wo homo le hono ke le jajila ga gona gore a lle ke nako go ra nna bile tabe o ya ntabisha a balle, ke nako kwa bona gore ba tsone ba patele le di bona ke jana tse ja jaga homo batho ba thabile bile ba celebrate go wa ga Mr. Homo